Guys, prepare ako yan night amon for lunch. Magluluto ako ginataan na tarong. Ito oh, gata. Tapos, ito, tarong, gagataan ko ini. May gata. Sarap ini niyan. Papaksimong ko anay. Tapos, anuhan ko ng gata. Marasa kasi ko ang sugad. Bubuguson ko lahiya nga kaano. Sugad, style. Buka-buka ko hiya. Para, o pahiya. Bugos lahiya. Damo ini na akong kayo. Tugtugin niyan na gabi eh. May gata. Tapos ito. Yan. May tatakon yan. Ano ba ito? Lang. Sumampalamag, labadami. Bulig kami takon. Anak kayo. Waray magklase na. Sira kinduro. Papasok. Paksimon ko anay iniya. Para ko ana. Marasa. Han! Han! Di ako ini makakapiga kayo. Takon kuan kamo to. Yan oh. Prepare ko na. Tangan ko suka. Tapos panakot. Paksiwong ko anay. Para hiya maluto anay. Tapos butangan ko na yung gata. Para marasa. Yan. Ito na oh. Mamara na. Paksiw ko na. Bubutangan ko na yung gata. Yan. Yummy. Gata na ini. Padisan paksiw nga. Kuan. Isda di nga ni bulad. Yummy na. Thank you for watching. Mahulat na lang kami nga mag-lunch na. Bye!